Pull straight. Attention. Tabo, tabo, tabo. All candidates, candidates. Gal kipan a pan a, inu ipa, inu nao. Niang ka tia, inu na tha, na mo lim sa ho. La na piu tio. Le mipi ten jong, ni na kin pi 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 na kan ni. Kuki Army! All attention! Nampi mina, Molenso, jana pen! Jana lhan! All steady, steady. Amasan, tuni phat pha, phat hoi, nikho pha, damsel a, chulai muna kimuto thei a eikoi uva, Pa Pathen chu thangvah in man. Chule, tuni lai muna phat mun in chan uva, Defence lamkai ka sir te ho hin, CSO lamkai sir te ho hin. Chule kin hung lolhinsah mipi te ho. Na chung cheh uva kipa thu le jana kahin pe. Tuni nikho a lai muna houlim dinga phat mun in chan uva lamkai te ho chunga avel vel in kipa thu kasei in. Chapang kahin, mi lah a jong dingdoh khalou, houlim khalou lai kahin, sei ding, seilou ding jong kahin het khan lou mei thei hin, itiham khat a kasei khel ana um kha jongle, mipi te, lamkai hon nei hetthem diuva kahung tao uve. Introduction chomkhat hin nei le leng keiho hi. Keima min hi hile Semchungnung, Saikul Hill town a kon kahin. Chule keiho hi Chingjapao Battalion, Gallam Training Center a training chai ho chu kahiuvin. Kaloi ho, ka volunteer chan khompiu, ka genthei thoh khompiu, Dinglen a hin, Konghom a hin, tamtah aumin. Amaho jouse, lunggel, ngaito, tamtah um mei thei hin, sei jong kahin sei lhing jou lou mei thei hin, kaloi kapai ho chunga jong kahin sei lhing lou le, nei hetthem diuvin tina kahin nei uve. Ajeh chu, tuin ka chu frontline a kona lai ding kahin vel in, hapta khat le keh aval tan kisil kha lou na. Ka brush jong kabol kha lou, mai jong kaphit kha lou. Adang chu seilou a mang ahitai nahet diuva. Brush le mai bang kaphit lou le dang ho jong chu kibol lou hi. Genthei tah a chu hinkho kaman u hin. Mipi te hon, kagenthei thohna ho hi, station commander ho hi, chule ahom a mipi te ho hin, ngailutna neitah a, homtho tah a, eiumpi uva, eisin uva, eijan jeh uvin, station commander ho hin, ahom a mipi ho chunga kipa thu kasei. Genthei kathohna u, themkhat hin sei kit le. Genthei thoh hi ihetsoh kei diu hin. Jan imut pet tah, ihung kithou khang, imun a ihung kithou khang khu. Kin kho lheh jongle ihung kithou khang, imut pet tah, ihung kithou khang le kilunghang hin. Ipi khosan tah, tu tah, ihung thou ham tah, kilunghang hin. Ahivangin keiho kisei ngei uvin. Jan baro pung khat thu um pon, a imu kichol khat jong chu duty dinga kitho le, gangchal chal in hung kithou in, Kahahsat kagenthei lheh vangin kakisei ngai jiuvin anom kit in. Chule, tuhin thokang vang aum tapon. Thokang hat laitah a chu Good Knight li le nga ihal a, ivan chung geiya hi Odomos kimu jongle thokang ten eibop jing, eilhoh mang dih jing jiu. Hitiho genthei kathohna ho hi, mipite hon neihetphahpi lou ham ti kom jong kagel jiuvin. Ajeh chu, keiho hi konkhat in aseile, angol man, ahiloule athanop man, ahiloule 3000, 4000, 5000 lo man a, dei man a, hung doh a, hung kalson dan in neisei jiuvin. Hiti ho hi kagel, keihon kagel ji teng leu, kalai un na in, keiho hi sum 4000, 5000 dei man, ahiloule thanop man, ngol man a hung doh kahi pouvin. Meitei ten, kasopi ka u kanao, kanu, kaloi kapai abol gentheina, athana melsetah a abol a, akiutol a kai lele pau chu, ipin kapang thei diu vem tia kigel a cha hung kipedoh kahiuvin. Mipi ten neina hethem kit diuvin kahung taove. Chule, kagenthei thoh dan hi, tuhin phalbi hung naitan, phalbi hung hitan. Nisa hung lhum ma pat a hu, ikha teni kitat to a thinglhang ho kithing jeng in. Henge, mihem vang chu kibang poi. Sil le chen kichoh jou, ahoi tahtah, lum thet thet hin kisin, hin kichoh jou, hin kipoh jou jong aume. Hinla, anei jou lou, jacket khat jong kichoh jou lou, mi jong kaum u ahi. Songkhol atho tho a, tisa tho tho a, songkhol banchol atho tho a, banga dak asah nalai a, ajan pon gei a duty pon a kisil. Stand thu tou teng jongle jan pon ma, stand thu tou. Imalam jousea jan kho hung jena pat a nisa hung lhum phat na, hung lhum pat a pat a, ajan pon toh kikhen lou a hinkho kaman te ho hi, minu mipa hon jong themkhat neihetpi uvin tia kahung tao ahi. Ajeh chu mihem akibang poi. Henge ken jong kakichoh jou maithei, kaloipa jong kichoh jou maithei. Akichoh jou lou mi um hi. Chu chu mipi te ho hin ipi a kapang thei dem. Cha hu kakipedoh a kapan talou ahile, ahom lai chu ipin kahu thei dem. Jacket khat beh uvin kapang thei dem. Ahilouleh ipi ham khat aban apa, taona ben kapang thei dem tia ikigel phat u hitalou ham kati ahi. Ajeh chu gal kiti hi tua hi gal hi hung kipan go pan pan ahi. Lamkai te hon jong tamtah in sei tauvin. Separate imu popo uva le Meitei ten gal kisang a kho jo ahi abol diu. Imu lou uva le, eihon jong ibol diu ahi ti chu mipi te ho masanga kasei nom e. Nei song lou hiuvin, nachateu, nanaote ho hi. Injo le, frontline a kon in hung jam lhauvin tin hin dalha uvin te nei ti maithei uve. Keiho vang chu lungthim chu kagel pouve. Lamkai te hon, pasal te hovin, ka lamkai te hovin, manchah meilou, meichang eisuh ning jat pi pou uva le, Meitei ten thil khat abol uva le, khulang geiya, akun geiya kadel lha diu ahi. Temna kakinei uve keiho jong. Kathisan u pat khat um laisia, nungchon lou ding kahiuve. Nei song lou hiuvin. Chule, gal hung kipat masanga aum, lekhasim natonga gampam a um, gollhang, pasal thah ho vang kahepoi, amaho jong chu poimo hi lekhasim jong chu. Hinla, gal hung kipat a pat in, pasal gollhang kahoi e, kaching e, kathem e ti si chun, gampam idel uvin. Gampam idel jongle kihung them uvin. Ipi bola chu, volunteer ho hi, angol tah tah, achavei tah tah, mi kipe lou e nei tiu ham. Keiho hi, nomsa nomlou nei hisah u ham. Keiho jong gampam kache thei u chu la. Gampam che le veng, nangho sanga toh hoi jong kakimu maithei u. Lo jong tamtah tah kanei maithei u hi. Ahivanga igam inam, ikho, ichan a gampam a nomsa nai ma ja pang lou. Chiding gelna chu pang kahiuve. Nei hetpi uvin. Ka aw hung sang jep in, neina ngaidam uvin lang, ka lainat val jeh a ka aw hung sang kha hin. Gampam a kon in, social media dung, ahilou le, in mun a konin, social media a post ding ihol uvin, viral na ding ihol uvin. Kisei be le, gal hung um jongle, a in mun a kona setna rei ta, bol tau, bol tau, ta chapa, kap tau, kap tau, ti ding ani ve. Chuvang hi bol poute kati hi. Ajeh chu front line a khu thi le hin a kium ahin, iti le galmi hung dam ti khe poi. Chaga te genthei te hi jingin radio man tang kona hoi kitho jou pouve. Inei kham kham in man u hi. Ipi tia le in mun a chu kham hon. A in mun a kona Meitei, na ma ma thu khat thu ta nan to a. Keiho channel ka kihou nau nan su poi in keiho. Chong hi bol dau te, lungset tah in ka tao tho nom e. Ajeh chu sen hi, akilha teng le cho the thu hin, lai jong hung va kin nalai hin, jan duty touna, set cho the thu a, galmi hung a, hung a, lom jong kem lou. Stand chui tou teng jong le, thip chana kisel a chang kipang a, set cho the thu. Hiti ho vang hi mipi ton in mun a um hon jong. Nei bolpi hi din ta volunteer ho thalheng a taona kan nei hi. Chule, ka volunteer chan khompi, ka loi ka pai, nu le pa te ho hin. Na chung uva kipa thu kasei nom chu. Ne nampi na ngailu uvin, gam le go na ngailu uvin, na chau dei tah tah u. Chapa chang khat ahin, aching athem tamtah ahin, mi upa tamtah ahin, nin soldoh pi uva, nampi a dinga nin pehdoh jiuvin, na chung uva jana kan pe e. Chule, khosunga haosa, upa ho, le loi le pai ti ho henga, ka ti nom khat, volunteer ho langa kona, request ti la, ahilou le, sei, ka ti na nom khat aum in. Henge, neipi nom lou uva ahile neipi da ding in, sang li sang a jong ka dei thou ding. Neipi jong leu chun ka pan thou thou diu ahi. Neipi lou uva jong le hai di pouving e. Neipi uva neipi nga kit lou uva jong le, jinei chanei um ahin, phaten neipi tiu vin. Ama jong apanna khat beh a chun mangcha hen. Apanna um lou a, athoi pai a. Kipi ma tha ti ho. Chu vang hi nei bolpi hi ding. Chule mipi u le nao te ho. Khosung veng sung nunga jong. Kichep dung hihen lang, ipi dung hijongle. Ka kichep teng leu, keiho, volunteer ho hi. Nei mu neo ha, nei nuisat u ha, ahilou le. Ipi kisei jongle dan noi a hung hi, ipi bol thei u ham nei tiu ha. Ipi ti lam panga nei gel u ham vang khet tapoi. Kichepna dung kom, ahilou le toukhomna kom, nunga jong. Permanent volunteer khat nia, training chai khat nia, na nop tave, ita ki eng to, ti ho jong hi nei bolpi hi ding ka ngai jo pouve. Gampam a um u le nao nu le pa ho hin, loi le pai, ka nam gollhang chan khompi, ka tha chan khompi ho jong kigel utin. Gampam a ipi bol bol nalai ho, nu le nao chapang sum lo thei in jong lo intin, langa hi gal i bol a le sum ngai ahi ti hi, i sumil lou diuvin ka ti nom. Sum a pang thei pang utin, tha a pang thei pang utin, taona a pang thei pang utin, asei thei in sei utin, alhei thei le hei hon. Kilungto tah i pan teng leu, Pathen in eipanpi uva gal eijosah diu ahi ti. Kinepna ka nei ahi, samtah. Chu, mipi ho, tun jong, hinga kisei be le, ka nam jong hi Indian folk perfume number 1 sanga pui jo. Ka ho, lotion, Vaseline na du dan ngai talou, permanent hi, ka hoi dan hi. Jingkah nilhah hawai ka neh kit leu, ka sung pu kit jan le ka kilhup to kit u. Ka hung imut got teng kengkoh kan sut kit leu, hawai kineh na kikah chu, i sung chu kichai le hi. Ka genthei ka thohna te ho hin nu le pa te hon kiten. Nei gel khopi uvin lang, pan na thei chin pang khom u te ti chu temna nom kan nei hi. Chapang kahin, kahung tindoh masang chun, Sei ding tamtah kahen, kageldoh in, kahung dindoh a, namai uva kahung din le, kasei ding u jouse kakihei mil tan. Kahin seina lah a, kasei khel, kasei val um le, minu mipa te ho hin, lamkai te ho hin, neina ngaidam diuvin kahung taove. Chule, tuni chan a dam a, frontline a duty kapoh uva, hangsan tah a kapan u hi, keiho hat jeh, keiho chih jeh, keiho thip jeh man hipon, nu le pa, pi le pu te, u le nao te nei taopeh jal u ahi ti hi kichen tah in kamu jin, Pathen kathangvah e. Maban in jong, taona nin geldoh jing uvin lang. Houbung keikhom hen lang, nilhah keikhom hen lang, in mun hijongle, taona in nin geldoh jing uvin ti chu volunteer ho a kona temna nom kanei ahi. Keiho phat, ichan chung hin tin, kasei khel u, kabol khel u um le, Pathen min in nei ngaidam uvin tia kahung tao ahi. Kuki Army! Sir! All attention! Officer, fall in, break up!